Tervist! Täna teeme jalkat challenge'id. Esiteks Crossbar challenge. See on kõigile vasaku jalgsetele. Jõu, ma olen Frode ja kui muru kasvab, võib jalkat mängida. Need ei kuule üldse. Tere, ma olen Kasper, sõbradest tead mul endi ja nii. Ja me oleme kandis usutad. Ja kes siis kõige rohkem saab, see võidab. Ema, see on sulle. Üks sõna olemas. GoPro läks. GoPro jumala sodi. What? Me tunnistame ühiselt, et ainult Kasper oskab lüüa. Nüüd teeme siis pennusi. Kaspar on väravas. Meie kolmukesi lööme. Viis lööki. Kes kaotab, saab persekaid. Välja! Ai! Clinic.
Oi, Roger, kolm mööda. Tava ei pole sisse lähma. Tavai, Roger sisse lööb, siis läheb teie vahel jagamiseks. Roger! Roger! Oi, Roger saab! Oh! Yes! Let's go, champ! Oi, ma tahan nii kõvasti lüüa! Oh! See oli mõlemale. Null! Null! See oli päris kõva maht. Selg on! Ma olen ikka kõva. Nii on. Suusatan täna ja suusatan homme. Tiktok vana Jeanette komme. Olema puhas, ei pauguta komme. Vinske vana, ma liigutan norme. Suusatan täna ja suusatan homme. Tiktok vana Jeanette komme. Ei, hästi!